Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, kita mau review keyboard Keychorn K2 model B2. Ini yang blue switch. Nah, iya, blue switch RGB. Ini lagi mati, kalian bisa dengar suaranya. Kita review dari ini, penggunaannya ada di bawah. Kita beli itu bulan 4 2020. Kalau familiar dengan gamers, toko Good Gaming. Ini spesifikasinya kayak tadi, Keychorn K2 wireless mechanical keyboard, modelnya B2. Nah, ini blue switch yang makanya garing banget kedengaran. Teman-teman bisa lihat, kita cabut salah satunya tadi. Udah. Oke, ini blue switch. Makanya dia garing banget kedengaran. Enak ya dengarnya. Oke, untuk packagingnya ini udah lama, dari bulan 4 saat corona tahun 2020. Ini kalau teman-teman nonton di tahun 2021 atau 2020 yang lain. Oh iya, ini oke. Ini ada dua warna berbeda. Biar kalau nggak berasa, biasanya kalau yang ngetik 10 jari 11 kayak saya kali ya. Ini merasakan ada ini berarti F, yang kanan berarti J. Oke, ini rekam pakai satu tangan jadi nggak bisa ini. Ini packagingnya, warna tadi tuh pakai keycaps, sama belinya di tempat yang sama. Ini warnanya aja Hyperion. Soalnya warnanya gak terlalu bagus, agak pudar gitu. Yang mau ganti warna sekarang makin banyak aja, jadi malah bingung. Di dalam itu ada ya gini lah. Ada pembukanya, masih ada saya nih, pembuka keycaps manual lah, sama ini. Oke, kita simpan dulu ini sini aja kali ya. Oke, kebetulan karena kita pakai MacBook, jadi kita pakai FN command option. Tapi kalau yang pakai Windows nih, di ininya ini ada Windows alternatif, kontrol alternatif kanan kiri ya, kontrol. Dan kita pakai memang Bluetooth, bisa kalau mau pakai kabel juga boleh. Oke. Bagian bawah itu ada untuk adjust peninggi. Sebelah kiri semua, yang sebelah kanan kosong, gak ada apa-apa. Review singkat jadi biar teman-teman bisa tahu. Semuanya ada di sini. Oke, mulai dari ini tipe C. Untuk paketannya juga dapat kabelnya. Tunggu, ini kabelnya. Kabel mana kabel mana engkau ya? Cari dulu kabel. Kabelnya agak jauh. Pokoknya kabelnya tipe C lah. Oke, ini masih tipe C. Kalau misal kamu pakai kabel gini kali ya, bentar. Oke, teman-teman bisa lihat. Oke, kelihatannya. Untuk yang ini tuh namanya Windows sama Mac OS. Kalau ini BT atau Bluetooth off atau kabel. So, kalau kabel pakai ini langsung masuk ke komputer atau laptop. Kebetulan karena kita pakai Bluetooth, jadi kita nyalain Bluetoothnya. Ini udah nyala. Gitu. Kita ulangin ya, saya matiin dulu. Udah biasa jadi nggak perlu lihat. Matiin dulu.
Jadi kalau matiin dulu cahayanya, oke. Jadi kalau nyalain kayak gini, nah 2, jadi ini bisa 3 ini 1 2 3. Yang satu itu sebelumnya ada MacBook kita satu lagi, dia akan nyala di sini. Kebetulan yang ini MacBook kedua, jadi tadi dia nyala di sini. Sekali lagi itu. Nah kalau tekan lagi ya nyala deh sana. Oke. Untuk warna banyak banget, jadi warna tuh kalian bisa lihat nih. Oke, kalau ganti warna tekan Fn samping kanan atau kiri atau balik. Warna sekali lagi ini enak. Nah, tuh. Ini sama ganti warna. Nah, jadi warnanya balik. Nah hijau. Nah ini apa nih ya, gitu. Cakep banget. Nah ini modelnya lain lagi. Kalau ini wah cakep ya. Nah ini wah rainbow, ini bright biasa, statis, ini kayak pulse gitu. Ini kayak apa, jejak kaki. Nah gitu. Oke, untuk penggunaan selama ini pernah kendala. Jadi kalau teman-teman beli atau pakai keychron ini terus di charging, di cas itu, setelah dicas, kalau boleh tuh dicas jangan mati sekali, habis baterainya terus dicas, karena ada kadang setelah itu tidak bisa. Jadi pernah kita tuh kirain rusak, nggak bisa connect sama MacBook kita atau laptop atau PC. Ternyata dia ada kalibrasi gitulah, nggak bisa di connect, nggak bisa nyala, tidak bisa nyala. Jadi itu aja sih kendalanya. Jadi sekarang tuh kita jaga-jaga banget, dicas habis itu cabut. Untuk penggunaan bisa 1 mingguan. Kalau 1 mingguan tidak sering sih digunakan, tapi semingguan baru cas lagi, atau kadang juga 2 minggu kali ya. Oke, ini udah impresinya untuk pakai keychron. Bagus banget. Ini harganya waktu itu sejutaan, 1,5 kali, 1,3. Sekarang bisa lihat di marketplace. Pokoknya cakep banget lah. Oke, thank you. Yang suka sama keychron, cari keyboard enak, ini recommended deh. Oke. Kita undur diri dari Gamelan Store, channelnya Gadget Gamalama. See ya.